imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM. Twense moya bono mambe chinsani chia Afrika ya moche nenka mu KISII FM mwancho motegale kenege kosi kimurubuli mu mincho limitu vangire kigima ukumanya ya ile chinguru manasa magazeti ili tukolia lero chebura botambe ngoro kwa du omonyakerogo Liga number 003 Ronald Mayaka Brigadier Baria Subui. Mungu ni mwema Kila wakati tokonyire sana netu umira ndi tukolia lero by the way kotoko tebanga tiga eba konesi ko bibe bya kale na kale ndi bimwiranire miaka yonse kigera nande miaka yonse yokoteba no alenge no ale na no akoba mirere wika kale na kale wika kale na kale nero utungete igoro nenze dudu na byonse biro byonse bine byaye inga tumanyete kurulitanga nikonyatara beko boroso bwense ariko tebe no Jeremiah agatojora agatubike nzemo agatuongora agiye atunge Adamu aginya sana no mungwana no muya agaranga na mutaka wabweka agaranga go ikambe ko muntu yazitoro chintindi chemetaganda urachi ko mokonya murigerio muntu Otali ujikobe mokori emeremo lakini ugikobo mokonyo ye yes kama vekero musubati awa lakini yuko sali kulikuwa ruirete uko ngainwa ngainu nenge ndanze igo na vera toke nga nakie kora bakungu bagura ku ngainu lyoka no tinta itiko chiabu ita itiko limera go chiabu no te bangere ni gakoro kujase yo meremo yaye ne mekera nududus ifante malikuwa kale ko te bange karatu agatonga lisase no motie nyine chingena ngeni ekere basi yeko ere manyago te banga akaligireria akaranga bionsi nebi yabire akabigo kerekero litukulia era asa yuwaga ndu guchio tigandie ndi guchio abdi guchio niwe abdi guchio pi tiga barandi bakore mirimo yabo era ni gakorokwa nyasaye litali limolioka baide litali limolioka igakorokwa nyasaye no muyo tuanjeire tigatole ta magazeti ya bunali kire nduri komenta kende ane nduri ko rusikende ndoko saba ke page ya sali kiro chikwero lero kelito ra kangi kire kando ndote ngando kire yes ndoke bega zima magazeti komo kwa romo ajo botere bote gazeti ya Taifa Leo chitariki chire 22 omutinyu ando mwaka w'ikiri 2022 litikolia Halamisi TBT asoko bako kwane buna botambe gazeti ne ya The Daily Nation omwancho motegereri chitariki 22 omutinyu ando mwaka 2022 litikolia Halamisi TBT headline Ruto freezes jobs tender payments. Oyo no mugano mulikire dudus ase page ya kane asenga city ya The Daily Nation ase baono muraibwense ya Kenya muske Dr. William Ruto anachira mamlaka ose chinguru chiaba cabinet secretaries chiaba principal secretaries usaba likibabo tambe asekere wizara yes ekigekorokia nga ali wechiko chora bagoziri abangao naba principal secretaries asi wizara ao ababaro robono iga already usiri obekira machiko ministry te yabone yego spend chibesa chita 50 million ya ministry hiyo unless yabera approved na treasury number 2 bono iga mbako kora any appointments which is state corporations munabona kokora abonjuri which is corporation au che serikali unabona Kenya Power ambako nyara gukora maunjuri andonsi ne mashirika ali serikali ekiyekoro kinga bono iga baro ceremoniously kuikaba waziri abangabo bachoriro kero kende timanyitinga lichi kondire very clear ngo state renga ndi boronge kigima umurayo choriro bwensa bwana takachora abawaziri baya ijikondire ko mo compelling by what time na what the laxity or take whatever time because kubeke cabinet yamo it takes time and it should take time what if the president era chorwa atake kogendera ne cabinet ya rolioka mucharo toyo all right it's no problem thank you so much no kubagazeti na kubatangaza nga nachorire muntu gete ere cabinet secretary wizara gete
actually na benga bona omobunga ko bari elected. Okay. Mugano ino ora sepicha kana singa seti ya The Daily Nation mwancha motegeleli. Ase headline ya gazeti ya Taifa Leo, Raila aanza kushuka bei nyumbani. Yani ngo bonyangongo bwa Raila Odinga wachakire kwira na anse ase chinkongo jirichiaye. Asalia aire temeli. Unabona county ya Kisumu, county ya Migori, county ya Homa Bay, Siaya, county ya KISII, county ya Nyamira. Okoranga bono siasa ya Raila ya chakire kwira na anse kwa kiasi fulani. Onye godete komanyo mogano ya sobo imenki yako ya bono bonyangongo bwa Raila Odinga bwa chakire kwira na anse ase alia egotebekana nga bwate chinguru mono ane mono rogongorwa Nyanza no mogano rasoma sinchire yobo ikiranu ase pechi ya kabire gazeti ya Taifa Leo. Lakini Kenya itamkumbuka sana huyo jamaa. Kwa madeti I like kuna kwa morogete is a king maker. Is a king maker. Ase pechi ya kabire nkoro kirigega na ki music festivals tichiagen retas. Aso mocho Kisumu most performances abantu baba bakorosia echichiabete chigo ba presented galia. Chisukuru chinyinge chiarenge kukwanira mangana CBC na umuhimu wa CBC. Ino mugano ura sepechi akabira senga seti ya The Daily Nation page ya gatano nemulegeto mugano ngana kibono Raila Amolo Odinga muraiwe kyama kya ODM arangiriye gikaro kia babunge bali bachorense kyamekyo ewiki egocha erinde gukikwanira ngana kiba gukikwiro beria se oburai bwe committee ao ibosyo bwe bunge gukigocha kibikaro byaye karo bakolire bikari bagenderete bi orientation asomo gabani safari park imiyo mu Nairobi wino muganora sepeche katana singa seti ya The Daily Nation asepeche kabiri bwa gazeti ya Taifa Leo meganonero ebiro yomo gukwana igoro y'uburore bwa Ebola bubwa bwarariwo goitomo ntoyo mu imense ya Buganda mu waziri w'obocheni wa Kenya Mutahi Kawe tabirenga mu Kenya ndi bwensi gukuru imense ya Buganda kwira na gutambuko mubaga gose nabo muganda gwikachi gopimwa elikone kingambo yarama y'abasoense ya Kenya epechi ya roboti rondi rwa kabere gaiga nataka gukora kura sepechi ya kabere ndolinga obo mu bwazimio bona bwaire kiombe gya IBC ama tukaberuka kumwirania omukonyi b'umunyakiro gwase kiombe kyo omuzubati roto kulundu anye talibo bayimo kige tambo gerega tindikiri chiko pechi gatao nalimo ne bwato mugano wichani sana gwike pechi gatao nakabere ngana ki abantu getegati aba bakenya bakembaro baroseti obungainere ligete bakayeliana ni ense ya America chi billion ne chi billion chibese engaki ya COVID-19 yema ya korosi company chitari go existing lakini nkurujira obokonyi gete kwichindagira kuchia segete ngabano tutagete funding tokonya abantu gete bachande gete asegete batomero chibese lakini unabona orole palace ya Rosiria uyo no montoyo amugolete palace ngabune igwetera se chibese ichio mucho moteri mugano ino rase pechi gatano limu ke pechi gatano nakabere bakeba batebakanira ng'abasomali gete mbali balime yes basomali gete baga chitaiga Kenya bono ko bachito bakabwatu imense ya America aso mutao south sino batenetie bintu byo gumiza mugano ino rase pechi gatano limu ke pechi gatano yendo gero kigo je kiango ko se melingelinga ebinde byonse no togotiga ondetai yo my friend ya ntoko na kende pi nonyene ntingane yenzengi mayarere twekaleru nabaraye yenzengi nakikororanga actually serikali yari kurigenjere ko harmonize yani ere ngani ubugima bw'abantu bense yaye tetiga abantu bacandike mono tetiga abantu bacandike mono because ebinde ino jotu ale byonse bima yakubwate byonse pinga bono Ronald Mayaka brigadier nero ubwate chinyomba che bosonge ngima nero ubwate nyamire jinyinge you see uwezi peleka mahali mwenzaka akiteseka akibereza aboleti mondo lyo moliringa nkira mu bwenero muntu konyole zengima kulenda aziryo moyo no moyo tionde naro wetaka boli Yesu nkinda akole elinde nsobo ruti boigoro nkinda akole akamate bwate majiko nzikumya akamate yaina arobwate tinko yera funesara akamate ngaki endo nie ebyo bwato bagera bataka bali batabwati akaronu ngiko monte yagonte iza akamanya kukwana iga na neba ororo asengamye gwetase ke bawo yesindani kubuo monda oso uroti boigoro mugano uri gwakwana igoro yazimiyo ngana kimamo boliri munyakero gwe kiombe gya IBC kumuiranie miremo omosubati okoro kwanga Ruth Kulundu iyo romo commission
Deputy Commission Secretary no ora sepeche gatao na gatata senga sheti ya at the Daily Nation bali kurabwa n'umubunge ugunja Upio Wandai bali batabanga if you want takiona we will see tuone itakuwaje. Sepeche gatata gazeti ya Taifa Leo bono aba senator na baroba atebire ngambata tekibesa chiko bake cheki yake bata iteke ganja kiabo ikeganje kiabo mbageta gete kiana barongo cha bara county baja kora ligere bintu biko kwa babunge batayete traveling allowance chiko cha kile hiki ya ese constituency na aba senator batayete gocha ase county ko ligere bintu akibiko wenda. Do you think Kenya kwenye tuikira setwa wende gutwara bicameral parliament? Yani nga tubuate senate tubuate bunge nene tubuate jibunge jiji county maete constitution ye tubuate bono to some extent yegete constitution ya America ekegera Kenya ntuntu akatwalire mangana counties ntu akatwalire bono chi county chiche chikaleta mangana chi senator chikalige liwa chikoba ekarokwe bunge ye senate lakini nende Kenya tuendelee. Because najua nashindwa hii pesa yote wanaitisha itatoka wapi? Itatoka kwa mwananchi yule ambaye ogenderete kolere jiro mali utajete nzeda matoka ayo montabule. Ntongo kumineke. Aba senator abakuba basoira ase senate bono. Naba bunga barase bunge bono. Ekero bara gukora chikampeni chiabo. Iko bara goteba muroche besa nchiri Kenya. Iko tutagete ko enda toteme gitokorosi uchumi. Actually njole na itirobote boke. Gagi. Nchiko baroserie bintu kurwaria. Aba badaite gutwara maga umunguru akoro wanje kwa peje 12 ne bwato mugano ingana kibone wizara yobo chenwa iganse asense ya Kenya batebirenga muntu ne bwense kurwa sense ya Buganda gocha Kenya wikara akorerwa screening no bulingoria kubwatekana no burero bwigabwa Ebola bagotebekana gwateka sense ya Buganda bwancho motegereri bwige peje ya 14 ne bwato mugano ngana kibono vaccine igotango burero bwa COVID-19 lakini yerobo ninga chintetero komera teri bizindani biri antu bayanko ibono mbiyere iyo bagotebanga neche ko chaka koni kubona imense ya Kenya locally ibono iyo ni afadhali ndo inale sorry tinkwa ngalo ino raze beje kumira kana zenga zeti ya The Daily Nation inyoranga chanjo ya COVID-19 ilikuwa voluntary huko lazimishwa lakini vizuri kupata chanjo azepe chia kana gazeti ya Taifa Leo bagaka korwa egesa kurikia baikoyo bono niko baragende ase egetunwa kemo ende bachiko korama sabo yokwirana ryo mungurumbu yamono kubwatakana no murembe tuanyora iga Kenya peje meronge bere ne muri bwato mugano gana kiaba MCA go se bunge ye county ya Nairobi etararo sie bikaro byaba linde go chikoma choro mu speaker nabo igoba MCA be bunge yumbarati yani we no mugano ura se peje meronge bere ne yamo by the way abakisi ngoti yani kubalera rages mugano igwateba no ura se peje ya kane umugabana bwe county ya Nairobi Muske Johnson Sakaja abwate toro se akumeti sana neke nkubwate kananga ningora chikuirekere go kubo speaker ase county assembly ya Nairobi azimio ni bwate biroge binge sana se bunge akumeti sana ngakiara chikora serikali ase county ya Nairobi at the same time ikiombekelie kiendagera food association iga batebirenga ngo kibari ko ire ndagera bayirire ndagera yechiomba actually angechigunia chilifu 12 chinsemo chiria cha Kajiado asenga nchoko konya chitugo chiroro nchibese ko sirio bogima abamenyi be account ya Baringo ga sepe jemeronge bere na kabere batagete bono mwana bo deputy governor oliyo kwa mysteriously anyare go achiko keroge ekyo badate ko muendo siga iga sepe jemeronge bere na kabere gatika tienga seti ya the DN2 mugabano ra determineebono DN2 bamurekete ke gora mangana furniture ne ebibekero bya nyomba bagote baganga it's good kora ararigiri none ebirogo biryogo ikaransera se nyomba misumari nero kanyore samareti go chegole go tabura abantu chianga baire iyo akakirania sometimes yonye ko wato umwana mo kebintu mbiri basa kwara umwana bimo injury by the way bintu bingabune bino bamurekete ke ganga kyokoro sie furniture na kyoko banga a sitting room yao buya nabo igo kurwa se chinse chisko nindo chiga iga kurwa sense ya Ethiopia
abajeshi bagenda tuna kuyariganiga igerinde egochia kolenta obotwererwa sense iyo nabo igense ya Russia nigeta getego kigotumeka cinchera cyonsi kolengana no murayi obo mwancho motegererige gasepe jemerongebere na kianda irinde gotama gutanga gusagana ukonde bwonsi gose busagana bonde bwonsi kurwa sense nde yonse ucha sense ya Russia nomugano olepe jemerongebere na kianda asepe chigatano gazeti ya Taifa Leo kamba nere kwa KISII banyore nande tende ndiyo kuire chi avocado imeyense ya China nyuma yogwanchiro ne kyombekelegia Kevis wana na wakwire chi avocado echo bali ni emeli kigende China majabu hayo asepe chi ya gatatu ya gazeti ya Taifa Leo oroboti ndoro roligwate baba Somali mbale babwatu imeyense ya America bagaje nyumba jimba usana iga Kenya. At the same time, omuraibuense ya DRC Nero Democratic Republic of Congo, Moroke Felix Tshisekedi. No alenga iga Kenya gero naroche omurai ali wapishwa. Nigata itekwira ni omuramemense ige kosi nkero gekoro ku M23. Kere nige kundi kebe sana kera ze eastern part of republic yani Democratic Republic of Congo adanga badede bakiangamize kabisa ndo murembo ka sensei umo deputy governor Olio Baringo mwancho motegereri litangazo lya yendi bikire gasepe emeronge 35 na kabere aseba gote bagiganga nigara eni golitukulia Jumamosi asakuru kunga Solian Girls High School matanga yara chikobera sinse muchichia Koibatek Ward Eldama Ravine constituency Baringo County endo gyo komisana nyagosira Charles Kipungok endo gyo komisana you can imagine naba kolere campaign bono batete gotulia abacha kemeremu amaye gosibu anyway timete gosino bwatakende gostorigerie kikemuri asepe chi 13 ikepe chi 15 ga igana magana masomo abana bali serious na bakoligerera iga yarara bini wala mbale iga chozi la heri tumbo loselo shiba ebine bitabo bire iga kina bitugi matundura mbale iga bakwanirete bintu getega na marieta na lega igora nyore chimining chiabo ayono mworoki wasinchira yabene tokende gaserige cyose na gasero gasepe jemeronge na kabere Nick Mwendo litwa kwande dirit kuri ekigambiro bonega niko giya tugutere ale ugosaba kwaye konya chakire kotene ninga tabase kwegurura na mama chobuye kubatikana no ugosira bwe chibase chi million ya meronge 35 bino mugano ura sepeji ya meronge na kabera senseme ye chigosori moncho mo tegereri mugano iyo ino rukwanere ga sepeji 15 gatatu ga iga mugoziri we chigosori mo subati Amina Mohamed ngate birenga Nick Mwendo bado taranjiro kwa soa bisi watana ne kinake bwathiga chikwigorerwa moncho bono oboyia ne ekegambero kemo ime ye county ya Kiambu. All right. At the same time, mogosoli yatabwe timu ya Liverpool iwo ole captain ye timu iyo Moroke Jordan Henderson wono nachiko yagosoli ye timu ya France aseke minono kelikimanya kairuna Nations League nara iyo koro asechi gosoli sasa tuingie kwa Dondo. Ningie bana, ningie Dondo ni sasa. Ningie Dondo. Tunaenda wapi leo hii? Tuingie Bureti Kericho. Bureti Kericho. Umuhako yo muna watu mwana ye umusaye bwe myaka yigatwa. Umusawo yo agachiaka igore byasara. Kera igore byasara bigachaka buye bigapik. Kero bya pik umusawo yakagokero go pik kwe byasara. Kolende ta mai dengi kiagere byasara bya pik ngenje yo. Kera bange bahara customer chigoja bande barada bire binte bitata amadeni y'icora badu bari kibitabo basiyeki umuntu siyeko genda sago jigoji lakini mungwano yebyasara bya bikabetanse kabisa akagenderera ekeragenderera all of a sudden nere byasara bya bigacha bikasa kuira nanse bigachaka kuira nanse bikaira nanse kai duka derigo tigara bosengi kiagendera ta ko genda seiso ko holi na ki omse byasale binga kibono bya beire ngenche tochenga byantanta niriga igabono byansi iremba sako temente kyao isaka matabi no tiganko ligeri bongaini
ng'aki ngogokonye biasara ebi Isaka genda paka somonye nabi unamanya ngistori bakiroji kujiabo geragenda somonye nabi elindo monye nabi yamokonye kwimukia biasara iguru bakaigwana n'amachiko akairana acha gotebia umuroye ng'anga kibago kora elindo monye nabi amanye gocha igeke ebiasara ebiboke igaise gosomo akairana acha korangeria umwana ya motebi ng'a inchwango tata gaiga biasara ibondo twabinyorere eriogo munkora naro gocha igiga naro ratokonye biasara ebiboke nabwato bumanyi sana na barucha abantu bakoire biasara ebikugwa inki ngakiwate bomze muntu narucha gotokonya ekanyeka muntu kyoyo muntu kyura acha gotokonya kono liaga chaka korengera libo bagacha kogechigwa Isaka motebi nagenda somo gakagete okoragora buya ogochigo twagate tobeke igiga igirinde biasara bya obiboko mwana one ogenderere obucheche obe buna kwa litangani to gocha gozande kenjere gabune ngenje te bintu birasare kengenje kama wole kibono libia pigiti aro ngakipia korte biga piki ntakole tigo ngayaya ya tu nera jirita akangi gitu kilinga beka bono round tingo tebeti igokora kiare de chinguru tigaja ge boost akeli niu kama te yo mogakoyo omogakoyo nchenanya kwigina sibinte ebyo tigonye ne biasara ebi bikwe nande nare kumanyanga ngwa chito gakore gentekyo ne baadi sana kwa kora tenda maiti twale gocha komochana bobe ngono liaga kana pi agateba tata getiko igumanga nayo bonya nabi obuo tiga na ateme binte byao musaga chikomotebi ng'omumuro na irangora ya mbono gokina irangora nko bange ngokonye inje ngokonye bugimo bwa mbosha gosareka tiga bochigo sareko musaya bono karwa tindo chinga ningendere ko reason naye banya gochigo kwana igoro yebinto binga bunebyo mumuro lia karwa lia gatiga ise amutigere duke yakagenda ni fight kagenda gachigo chake binte byao ono korwa bundura manyanga gento kiagenderete ngire kieke lakini mumurori ga kanete pi mangana yobonya nabi tabotageti alikata enataka osomera malikara wata kosire gento kina maliko enataka ngezire na maliko ale yase kitabu kia ukomanuka isato ufunuo 11 egotebanga ninchiche bwango ngoyo gocha bwango oinya sae okay ninchiche bwango wata mone kiole nakio shika sana ulicho nacho elinde monto ndetacha aire gutwa yao usinyang'anywe yes wate kwa nile teta kotero ku by the way shika sana ulicho nacho usinyang'anywe yes so onye kwa mwire kubwato kwege na kwao da somo nene sao yotoku kwa na mambingi litalia ene elimo lioka waterero menyo umuntu tacha kule bwana onye kwa mwire mwire mente nkwa nega obo konyi bwa manya bantu nabo borabo lakini ebore limited hano bwingaki obokonyi bwa mwanya bantu nabo borabo lakini ebore limited ibore nekerengo lakini obokonyi bwa nyasaye ibora ni limited na inde no obore everlastingly ekiage letari kubugwa ere no munyanguru ere ni gare kirase ni gamanyete kiregento bintu bitu bariko tebanga omnipresent omniconscious omniscient lakini akurukunya sae bantu barokonyora bagokorobo chambasi gete lakini abo bagendererete abandi kwanyora nabo barabegenwa kogenda bari bakikanisa bachi goteme bintu gete byasinya bado kebugima na kimwanya bantu nabo ko bari kwaranga mbali buya igo lakini gukorigiria abantu gitabakora bagokora ibintu gite bitari burungi
ni chingendo chiawo chikurigirira nyora nganchiri buya lakini nabo bagendererete aiga bono ongoje bakonyaba Nyasaye no munyamabera mangele miteli urenjira akole bintu byaye mwanya bantu tari ku understand maite kente cyukubolia oyonde nake boletia iga Daudi naboletie ase naboletie monene liswali livno kuliboliwa it doesn't make sense by the way lakini Nyasaye no munyamabera mangele we live during the time of grace lakini kiento wento munyamabera Nyasaye na mange mabera mange ya Nyasaye bwana iga kale kotebaga iga se turasa mariga saburi 37 kotebere nga to basa gucandike keroko abanyabibe bakogenderera ya David entongeo by the way na acha konyora gitari go exist ya samariko let me tell you uchandike nga kabanyabibe bakogendera basa gusira agotebaga iga Psalms 37 ninga ki toge chigwa sengencho yabakoria mabe toba nelibera asabakoria mabe barabuomba siriwe bwango basire buno bonyansi basusane bune bimeli ebibese mosemelio monene okora yara maya elio nelio ra menye asense obe kulendire buya begule oka so monene ere nako kugania gwe nkoro yao by the way find the time abantu bwene masomesa buli emeronge 35 ibere yonsi antu bale batemire bugimo butata I'm telling you antu batemire bugimo butata bakikora igimbinu teyo omonene Nyasaye namanyete bugima bwa keroyo ndobose kubweka na muga Job yes tigatoma buna Job aringe Ayubu yes akalemereria gatebanga my redeemer liveth egente ke mo manyete omonene one moya ari nonye kinde na manyete by the way no maita se malika ya wodo katorua turuerania ero na kitu kale ko sawa maliko ibero tigebebo tigebebo ayata Ayubu ase kitabu kia Job Job 19 Ayubu 19:25 malika ngo jana raja tubara Ayubu 19:25 ige kale ko tebe gento getega iga kere very serious nga Ayubu atebete iga bwana kulende na manyire ngomo bolio ne moyare omweli oye nigara atene igoro yelira na manyire ngomo elio omoboli robeto moboli by the redeemer moyare elia gukwana igo tabu atikende gara mautoka murobeli boro gendro kugenda last Sunday into aligeri igoro ye types of friends na nde tu aligeri ya basani mungwano ya bwate batatu ngacha kukumisana eli paka basani baye bamutigire paka mukayo motebiriano muntu musensi bosa ramanya za ukwe but still akabwate rento kitwate banga bwaterera to urwa atebanga ni manyete ngo moboli one moyale and for sure mweli oye namwira niti bintu byaye byonse kotogokora deka ya monera iga twakori magazeti yaro twakori lakini igento kene kia toira guchimuino kera ndumara bwa to kwigena ao yes mungwano lira gakana tari kwigena mangana yo bunyanabi yes bakatigana na ise in fight wate banga bwate gento keri bwate yes Samsoni ekera mahete ga chinguru chia na setu kichiarenge na atakete montamanya talinga na atakete montamanya Nyasaye omonyene ga muchigete nga this should be a secret mbora kuboli era sa person na atakete montamanya visual ria iligo ntantani yake na atakete montamanya ngaki ano limbwate sababu ngubolo libo era sa person ochikirumbu ya atakete montamanya atakete era sa person yes mukaira kine kia koreta akamanya delira ga movere to mungaini delira yes iko mondra baku mumondo mungaini yes women have brought down great kings in this country in this world in the history of creation women have brought great kings down you can imagine musubati na amanye she was very objective kiagera abantu basa baba filisti ba motetinga nayo otokonyo bwana chibese entoko egerege ento tokonyo muntu otomanye ziri yo bobisi
nobo bisi bwe chinguru chiaye wate bakabaso bate bayiria maruoti chiruoti inse chiraire igomba bwata matemo y'ogumi. yes King David na maje. Great is he who resists a temptation of a woman. Great is he. Gracie stingota bebe. Tigato kole Torwa. Eto ige ya to ira biasa. Tigatorwa. Chiabere jinsa ibere igoro. Great is he who resists the temptation of a woman. Nyore gazeti yao ya Taifa Leo mwanjo motegali bwe manyia iyo manayanda manga senchira yo boikirana. Mwanjo motegali nyore gazeti ya The Daily Nation bwe manyia manga mulikire asenga seti ye gaje litkulia rero. Dondo ya tera biye. Ya to za yamaliko ime ya to sana which is very okay. Asante sana. Rumba Kevin yakatanga na watu bwate bya sana by the way. Kusema jirikia bauti. Nashukuru kabisa. Na rairo borito asa magazeti aseritukoria rero. Ayo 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 na rairo borito asa magazeti aseritukoria rero.